Eesti Maaülikool piloteeris interaktiivset lameekraani Prometan Active Panel. See seade on loodud spetsiaalselt koolide jaoks. Ekraanil on väga hea pildikvaliteet ja suurepärased stereokõlarid. Active Panel on varustatud arvutiga, millel on operatsioonisüsteem Android ja Opera veebibrauser. Ekraanil on Wi-Fi antenn ja liidesed erinevate seadmete ühendamiseks. Puutetundliku ekraani saab seadistada nii, et tööriistad, programmid ja internetilehed on vaid ühe vajutuse kaugusel. Rakendus Whiteboard pakub õpetajatele ja õpilastele lõputult tööruumi ja mitmesuguseid töövahendeid. Tahvlile saab kirjutada spetsiaalsete pliiatsitega või lausa näpuga. Ekraani saab kasutada praktiliselt kõikides ainetundides ja haridusastmetes. See sobib õppetööks suures klassis, aga ka individuaalse õppe ja rühmaõppe läbiviimiseks. Prometan Active Panel võimaldab igakülgselt arendada õppijate digipädevust. Ekraani kasutati inglise keele tundides, samuti erinevate seminaride ja koosolekute läbiviimisel. Ekraaniga vaadati õppevideoid ja lahendati ülesandeid. Lisaks testisime rakendusi ActiveCast ja ClassFlow. ClassFlow on õpikeskkond, mille abil saab tundides läbi viia tagasisideküsitlusi ja anda õpilastele interaktiivseid ülesandeid. Tundide ettevalmistamisel tuleb õpetajale kindlasti kasuks haridustehnoloogi tugi. Tuleb otsustada, kuidas tahvli võimalusi parimal viisil ära kasutada. Tavalise slaidiloengu pidamine sellise seadmega on ilmselge ressursi raiskamine. Tudengina arvan, et see digitahvel annab mulle võimaluse panustada rohkem tundidesse ning annab õppejõule võimaluse kasutada uusi ja atraktiivsed õppemeetodeid.